Dito kami mga karels sa Red Sun. Yan, lakad-lakad kami dito. Para naman. Ha? Not it. I mean, done. Ami. Nina. Doon na si Lina sa taas. Ayan. Hamod. Oh, ganda. Lakad-lakad. Lina nandun na. Mahangin mga karels. Mahangin sumusunod doon. Try. Ay! Red Sun. I bring this this one. I bring in home. See here what is raining. Mashallah. Not see the children. Where I go? Ah. Oh, mashallah. يلا زحف يلا Si Alina. Ha! Napagod ka akyat. Mama! يلا روح Yan na. Go your feet. Come your feet. Kali, yan na, play. Ano mo gusto nyo? Close your eyes. Why didn't come in your inside the eyes? Kalas! Taba na mood. Taban. Go ahead Yan now. mga karels. Wait! Nandito na kami sa Rizal. Wait! Sa Rizal na kami. Ha? Rizal. Ha? No have. Red Sun. May kada wala. Kada Red Sun. Kada. Not too much because you put in your eyes. I close this one here. Yeah. Hello. Mga corals. Dito muna, mag-relax. Ayan. Kararating lang galing sa bakasyon. Ito naman, dito. Yan, sulitin na. Wow, ang ganda ng buhangin. ايش هذا حبيبي؟ هذا ايش هذا؟ هذا وهذا ايش؟ Ay, si Mek. Kida, Lina. Ayan. Nandito lang, nandun kami sa sakyan namin, oh. Yan ang pinuntahan namin doon. Si Amod, oh. Lina there. يلا انطلق يلا Hmm. مع السلامة. مع السلامة.
إلى اللقاء. الجو جميل.